Dëse Video gëtt ënnerstëtzt vum Ministère de la Culture. Häerzlech wëllkomm zu enger neier Episod Filmléift, e lëtzebuergesche Film Operatioun Pauly leeft am Kino. E Film deen am Zweete Weltkrich spillt. Mee kann dës lëtzebuergesch Produktioun dann elo iwwerzeegen oder ass dat Ganzt e Reinfall? Dat erzielen ech iech elo an dëser Episod. Bei Operatioun Pauly ass d'Geschicht eigentlech relativ séier erzielt. Et sinn 4 Insassen, dovunner zwee Lëtzebuerger, déi an engem Gefaangenelager vun den Nazie sëtzen an déi dann eben flüchten an dann ass eben dat komplett däitsch Räich quasi op hirer Sich an si probéieren ënnerzetauchen. Dat ass eigentlech d'Geschicht lo sou op e Minimum erofgebrach. An jo, domat ass Operatioun Pauly e weidere Film vum Marc Thoma an ech si lo just aus dem Kino komm. Ech komme lo wierklech grad aus dem Kino an ech hu mer äh, stelle mech lo hei virun d'Kamera fir ze soen, wéi mer dee Film gefält an ech muss dozou am Virfeld soen, mir deet et ëmmer bëssi wéi, weess de, wann een e lëtzebuergesche Film kuckt an dann, ech hoffen ëmmer währenddeem ech e kucken, sou bitte looss se gutt ginn, well ech hunn sou schlecht Gewësse wann ech e lëtzebuergesche Film zerräisse muss. Dat war Gott sei Dank nach ni de Fall, mee. Haut ass de Fall. Et deet mer leed, mee Operatioun Pauly ass fir mech e risege Reinfall. Also ech hunn en, puh, ech muss wierklech soen, ech hunn e ganz, ganz, ganz schlecht fonnt an esou gutt wéi alle Belaangen. Bis op deen eenzege Punkt, wou ech soen, cool, dass een déi Geschicht verfilme wëll. Dat loossen ech dem Film, fir de Rescht ass en. De Film fänkt un, dass en esou eng Aart dokumentaresch Erzielung huet, wou ech soen, ok, dat kann ee man. Dofir waren d'Zeenen awer och e bësse bësse komesch. Do kommen ech elo gläich nach eng Kéier drop ze schwätzen. Mee de Film fänkt e bëssen dokumentaresch un, geet awer dann esou an d'Richtung, also einfach, jo. eben net méi dokumentaresch, en einfache Spillfilm an dat huet ganz ganz de Film huet ganz ganz vill Problemer. De Film huet virun allem ech denken dee allergréisste Problem deen de Film huet sinn d'Schauspiller. Et deet mer leed, mee dat ass net mat unzekucken. Dat ass jo ganz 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 schlëmm. Et deet mer leed, mee do ass denken ech also ech wëll net soen, datt se alleguerten awer esou gutt wéi jiddereen ne ech wëll elo net vu jidderengem dat Schlechtst behaapten, awer do ass bal keen derbäi oder et ass mer op jidde Fall keen opgefall, deen schauspillere kann. Also dat ass wierklech net mat unzekucken, dat ass schrecklech. Also dat ass wierklech, wierklech dilettantesch. Ganz, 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 ganz schlëmm. An dat Ganzt gëtt eben op d'Spëtzt gedriwwen mat enger grauenhafter Kameraaarbecht, déi wierklech Szenen heiansdo ganz statesch afänkt a ganz komesch afänkt, Leit gekäppt sinn an wierklech also Szenen, also Saachen a Szene gesat ginn, wou een, wou een do steet, sech ze froen, Hä? Wat ass dann do lass? An dat Ganzt gëtt dann nach eng Kéier d'Kiischt uewendrop ass mat engem schreckleche Schnëtt an e schrecklechen Timing. Also Dialoger, wou op eemol Kameraen op Leit geriicht sinn, wou sou ganz, ganz onangenehm Pausen dra sinn, wou ee seet, Da schwätz dach! An dann schwätzt deejéinegen an ja, Do entsteet keen natierlechen Dialogfloss, do entsteet, do entsteet näischt, do entsteet keng Atmosphär. Déi Geschicht gëtt, dee Film dauert bal 100 Minutten an déi Geschicht gëtt gestreckt mat Filler-Szenen bis zum geht nicht mehr. An et deet mer wierklech leed, mee ech hu mech plazeweis, ech konnt et plazeweis net kucken, well et mer sou onangenehm war an well ech, ech hu mech plazeweis misse schudderen, wéi dat Ganzt duergestallt war. Et war wierklech, wierklech, wierklech net gutt, guer net gutt, awer iwwerhaapt net gutt, nee. Also jo, wéi gesot, dat eenzegt Positivt, wat ech elo un deem Film loossen, ass, cool, dass een déi Idee verfilme wëll, awer net op esou eng Aart a Weis. Ganz éierlech, ech hu mech, also ganz oft freet een sech bei Szenen, ass do deen éischten Take geholl ginn? Also sinn déi Leit un den Dësch gesat ginn an ass gesot ginn, jo maacht dat elo an dann nom éischten Take kommt es gutt? An heiansdo ass et engem esou virkomm, wéi wa se plazeweis iwwerhaapt kee Skript gehat hätten. Dat ass ëmmer ganz cool, wann een dat esou vu grousse Regisseuren héiert, wou ee seet, Ey, déi Szene do war ganz improviséiert, do war guer kee Skript, dat hunn d'Leit ënnert sech gemaach. Dat ass meeschtens vu Schauspiller, déi richteg eng drop hunn. Awer mat Amateur-Schauspilleren, déi net richteg geleet ginn, uuh. Net cool, guer net cool. Also dofir, dass mer lo an äh, fir virun enger gewëssener Zäitchen nach richteg staark lëtzebuergesch Produktiounen erliewe konnten, war dat doten wierklech e risege Schrëtt no hannen an ech ka fir Operatioun Pauli, sou leed et mer deet, awer wierklech absolut keng Empfehlung ausschwätzen an äh, dozou ass eigentlech och alles gesot iwwer Operatioun Pauli, wat ee sou soe kann, well et gëtt näischt méi ze soen bis dorobber, dass mer de Film wierklech un all deene Punkte fir mech duerchgefall ass. Dowéinter äh, zielt mer gerne an de Kommentarer, wat dir dovun haalt, wéi dir dat empfonnt hutt an ja, deem Sënn verabschieden ech mech an deet mer leed dat soen ze mussen, mee fir lëtzebuergesche Film, mee ech wënschen iech ganz vill Spaass am Kino mat Iergendeppes, awer domadder hutt der leider kee Spaass. Ok, bis dann, ciao!